Prosesu manutensaun ba ró boot Lusitânia daudaun ne'e atinje ona kuaze 30%. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa informa asuntu ne'e hafoin entrega body lansa ró mini rua ba Unidade Polísia Marítima sesta-feira ne'e. Henrique afirma, ró boot Lusitânia ne'ebé mak aat, daudaun ne'e iha ona prosesu manutensaun no atinje ona kuaze 30%. Ró boot sira aat mós agora daudaun hadi'a, ida Lusitânia, liuhusi orsamentu 2024 nian, halo hela manutensaun, agora hela prosesu hela, orsida ita-boot sira bele liu haree. Seidauk hotu, espera ke iha tempu barak nia laran, bele hotu para atu nune'e ita-nia kolega sira PNTL bele utiliza hodi halo servisu. Ró rua ne'e body ne'e susar ho osan hira karik? Por volta de, ba ró rua ne'e body de'it, 70 mil. Depois, iha fila fali spare part, ka halo manutensaun ba ninia engine, ho ninia sira-sira ne'e, por volta de 70 mil ida hanesan ne'e. Ne'ebé, nia hamutuk kuaze cento e tal. Enkuantu, Komandante UPM, Superintendente Polísia Eugênio Pereira dehan, parte ajénsia UPM nafatin iha koordenasaun oinsá mak bele finaliza lalais servisu, nune'e bele fó ona kondisaun ba iha UPM hodi hala'o servisu. Kabe ba kompeténsia aprovizionamentu, kabe ba kompeténsia servisu parte inspesaun, no mós lojístika husi nivel nasionál, atu haree medidas oinsá. Agora, husi parte ajénsia, Unidade Polísia Marítima, ami nafatin koordena, i ami nafatin ezije para oinsá sira-nia servisu ne'e atu aselera, hodi finaliza sira-nia servisu. Para hodi nune'e bele fó ona kondisoens ba Unidade Polísia Marítima atu hala'o ninia servisu. Pero atinje porsentu hira? Bom, ita-boot sira bele haree, ha'u bele dehan agora daudaun foin maka la 20% até 30% karik. No entantu, ohin, sira-nia xefe enjeñaria husi kompañia nian dehan, sira tenta para iha semana rua nia laran, sira tenta atu finaliza iha parte esteriór nian. Kuandu esteriór ne'e remata, sira sei haree fali ba iha parte interiór, para depois iha parte interiór ne'e sei servisu enkuantu Reprezentante kompañia Biboru Ataúro Express LDA, Luis Alves dehan, daudaun ne'e kompañia hahú halo manutensaun dahuluk ba iha ró refere parte esteriór nian hanesan body ró nian. Pinta ona. Iha esteriór ne'e ita sei pinta nia body tomak, depois sei pinta hotu tiha, ita tama ba nia faze interiór. Interiór ne'e ita sei haree ninia be, ninia chegada, ninia navegasaun, ne'e ita sei bele halo prepara tiha hotu. Agora ita sei tama faze hela ba body, sei pinta hotu tiha lai, mak ita bele haree nia interiór laran. Dezafiu saida mak ita-boot sira enfrenta bainhira halo manutensaun ba iha? Dezafiu ne'e mak tempu ne'e, kestaun de klima ne'e. Tanba ita pinta ne'e, dala ruma ita sai doking ne'e, ita haree nia klima. Dala ruma gudang, anin, entaun ami tenke prepara tiha lai, depois haree tempu di'ak, no di'ak. Agora ita tama ona pinta ne'e, nanti ita prepara atu oinsá bele, oinsá para bele pinta ne'e hodi daudaun bele. Ita labele hein tempu daudaun. Tanba agora tempu ita haree gudang, entaun ida-ne'e dezafiu boot mai an para atu hadi'a. Tanba doking ne'e ita tenke haree, ita haree, ita dada iha rai-liur, entaun ita bele prepara kondisaun di'ak para bele pinta daudaun. Fulan hitu, fulan ualu ida, sala. Entaun ami garante sei pinta hotu, sei pinta hotu, entaun sei body pinta hotu ona, ita bele tun tasi laran ona, sambil ita hadi'a iha laran. Maibé nanti ami sei koordena ho parte ajénsia projetu nai, se hakarak dehan pinta mak tun ka, ou hadi'a dala ida mak tun. Entaun sei presiza koordenasaun di'ak. Ita tenke tama ba 20%. Tanba 20% sura sei dada sa'e, depois hamoos buat sira-ne'e, ninia sobu buat sira-nia laran hotu, ne'e sura ke. Agora tanba pinta ona, entaun tama ba 30, 35%. No tuir prosedimentu regra aprovizionamentu kontratu, posibilidade bele, maibé karik la hotu, sei aumenta kontratu fulan ida hodi konklui. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.